Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar kalian semua Semoga selalu dalam keadaan sehat ya Sebelumnya aku mau mengucapkan terima kasih Untuk kalian yang sudah mau menonton video ini Kali ini aku mau buat cemilan enak dan mudah Bahannya juga mudah untuk didapat Olahan dari singkong atau ubi kayu Ikuti terus cara pembuatannya ya Terima kasih di sini aku sudah siapkan kelapa parut untuk takarannya sekitar 300 gram Kemudian ubi kayunya sekitar 500 gram Dan ini kenampakan ubi yang sudah diparut Di sini air dari ubinya tidak perlu diperas lagi ya teman-teman Supaya tekstur dari kuenya nanti tidak keras dan terasa kenyal Kemudian kita satukan kelapa dan ubi yang sudah diparut tadi Lalu tambahkan 1 sendok teh garam halus Kemudian aduk semua bahan hingga tercampur merata. Untuk adonnya tidak perlu ditambah air lagi ya teman-teman, karena ubi dan kelapa tadi sudah banyak mengandung air dan cukup untuk membuat garamnya larut. Ini adonnya sudah jadi. Selanjutnya ke tahap pembentukan. Di sini aku langsung pakai tangan dan sudah dicuci ya teman-teman. Lakukan pembentuknya seperti ini, berulang hingga adonnya habis. Untuk kreasi pembentukan adonan, terserah teman-teman sukanya bagaimana. Mau dibikin bulat, lonjong, mau pakai cetakan juga bisa, yang penting kuenya jadi dan tidak mengurangi rasa. Lanjut ke tahap penggorengan, di sini aku sudah siapkan wajan yang berisi minyak. Jika sudah panas, adonnya sudah bisa digoreng. Untuk ukuran apinya, pakai api kecil saja ya teman-teman, agar kuenya matang sempurna dan tidak gosong. Untuk cara menggoreng, sama seperti gorengan pada umumnya, dibolak-balik jika warna sudah berubah agak kecoklatan. Jika sudah matang, angkat dan tiriskan. Ini kenampakan hasil jadi setelah digoreng, lumayan banyak. Di sini, aku sudah siapkan wajan yang sudah berisi air. Untuk takaran airnya sekitar 200 ml atau satu gelas air. Jika airnya sudah mendidih seperti ini, lanjut masukkan gula. Untuk setengah gelas ini sekitar 6 sendok makan gula pasir ya, teman-teman. Kemudian diaduk hingga gula larut dan airnya mendidih. Jika sudah mendidih seperti ini, diaduk terus sambil dirasa untuk kekentalan larutan gulanya ya, teman-teman. Jika sudah berbuih seperti ini dan sudah terasa kental, selanjutnya kita masukkan ubi yang sudah digoreng tadi. Aduk terus hingga tercampur merata. Aduk terus seperti ini ya teman-teman, untuk apinya cukup dikecilkan saja agar tidak gosong, karena makin lama diaduk gulanya makin lengket dan beku. Ini kuenya sudah jadi, inilah hasilnya. Kuenya lembut, gurih, cocok untuk dijadikan cemilan sehari-hari karena bikinnya mudah dan bahannya juga mudah didapat. Cocok juga untuk dijadikan ide jualan. Jika kalian suka video ini, jangan lupa subscribe, like, share, dan komen agar channel ini berkembang. Dan semangat buat video selanjutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.